Gua tuh orangnya pemalu. Bahkan gua ngobrol sama orang asing aja nggak pernah. Tapi hari ini gua mau challenge diri gua untuk ngajak ngobrol orang random dan gua bakal ngajak dia panco. Misi bang, gua lagi challenge nih bang. Ngajak panco orang random. Kira-kira lu mau nggak? Mau gua? Waduh, gua. Ayo Ron, mau nggak? Boleh. Oke. Nama lu siapa bang? Gua Rehan. Rehan. Tinggal di mana bang? Di belakang Ayon sini gua. Oh belakang ya. Tanjung Mas. 1, 2, 3. Amat, jangan sampai kalah, Mat. Keras itu, keras itu. Kalah, menang lah. Yes, menang. Oke, thank you.